A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa kita, menerima segala amal ibadah kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkatkan hidup kita di dunia dan juga di akhirat. Amin Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita teruskan pengajian kuliah maghrib kita, anjuran Masjid Al Abdul Razak, pada hadis yang kelima insya-Allah dalam kitab Riyadhus Salihin susunan Imam An-Nawawi rahimallahu taala, pada bab yang ke-45. Hadis yang kelima, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tunkahul mar'atu li arba'in lima laha li hasabiha li jamaliha li diniha fazfar bidzatid din taribat yadaka, muttafaqun alaih. Wa ma'nahu anna an-nasa yaqsuduna fil 'adati min al-mar'a hadhihi al-khisal al-arba'a fahris anta 'ala dzatid din wazfar biha 'ala suhbatiha. Artinya, dari Abu Hurairah radhiyallahu an, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, seseorang wanita itu dikawini kerana 4 perkara. Ya, seorang wanita itu dikawini kerana 4 perkara. Yang pertama, ya, lima liha, kerana hartanya. Dan yang kedua adalah apa? Adalah lihasabiha, iaitu keturunannya. Dan yang ketiga, li jamaliha, iaitu kecantikannya. Dan yang keempat, walidiniha, kerana teguh agamanya. Dan Nabi SAW memperjelaskan, fasfar bidzatid din taribat yadak, muttafaqun alaih. Maka dari itu dapatkanlah, yakni yakinkanlah, usahakanlah untuk memperoleh yang mempunyai keteguhan agama. Tentu kedua tanganmu merasa puas, yakni hatimu menjadi tenteram, muttafaqun alaih. Adapun makna hadis di atas itu ialah bahawasanya, ya, diperjelaskan, wa ma'nahu, dan makna hadis itu, annan nasa, sesungguhnya manusia itu, ya, sesungguh manusia itu yaqsuduna fil 'adati, sesungguhnya manusia itu ghalibnya ataupun kebiasaannya menginginkan wanita itu kerana adanya 4 perkara di atas. Tetapi engkau sendiri hendaklah menginginkan lebih-lebih yang beragama teguh. Wanita sedemikian itulah yang harus didapatkan dan berlombalah untuk mengawininya. Di sini para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah bab demi bab, ya, yang memperjelaskan berkenaan tentang kita disuruh cari teman, kita disuruh kita disuruh berteman dengan orang-orang yang
orang-orang yang baik, ziarah pada orang-orang yang baik, duduk dengan orang-orang yang baik, berkumpul dengan orang-orang yang baik, minta doa dengan orang-orang yang baik, dan minta orang-orang yang baik itu juga ziarah kepada kita. Begitu juga berarti apa? Nabi SAW mengajarkan kita kehidupan. Nabi SAW mengajarkan kita kehidupan yang mana Allah Subhanahu wa taala tetapkan di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Kehidupan itu perlulah dilandaskan dengan agama, dan dilandaskan dengan ketakwaan, dan dilandaskan dengan undang-undang yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu landasan agama, salah satu ketakwaan, salah satu undang-undang yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan ialah apa? Manusia itu dia akan hidup bersama-sama dengan manusia. Manusia itu dia akan hidup bersama-sama dengan manusia. Maksudnya saya tu bagaimana? Ya, manusia itu dia akan hidup berkeluarga. Berarti di dalam keluarga itu pasti ada suami, ada isteri, ada ayah, ada ibu, ada anak, ya. Berarti ada lelaki dan ada juga perempuan, ya. Maka pada ghalibnya, pada kebiasaannya, hidup manusia tu pasti dia berkeluarga. Maka di sini apabila seseorang itu mau berkeluarga, ya, diajarkan oleh baginda Nabi SAW untuk memilih pasangan hidupnya itu, yang si lelaki ini pilih orang perempuan itu kerana 4 perkara. Dan di sini juga boleh kita faham bahawasanya, ya, bahawasanya orang lelaki dia kena cari orang, dia kena cari orang perempuan, dia kena pilih. Maksud cari orang perempuan iaitu dia kena pilih orang perempuan tersebut dengan ada 4 perkara ini. 4 perkara. Yang pertama dijelaskan apa? Harta orang perempuan itu. Kedua, keturunan orang perempuan itu. Ketiga, kecantikan orang perempuan itu. Dan keempat, keagamaan orang perempuan itu. Tetapi Nabi SAW menekankan di sini adalah apa? Walaupun dalam hadis itu disebut lima liha, hartanya, lihasabiha, keturunannya, li jamaliha, kecantikannya, lidiniha, agamanya, tetapi Nabi memesan kepada kita, fazfar bidzatid din taribat yadak. Artinya apa para jemaah yang dirahmati Allah? Maka dari itu dapatkanlah, iaitu usahakanlah untuk memperoleh yang mempunyai keteguhan agama. Tentu kedua tanganmu merasa puas, iaitu hatimu menjadi tenteram, ya. Nabi SAW mengajarkan kepada kita agar kita itu apa? Mencari pasangan yang perkara keagamaan ini perlu sangat-sangat dititik beratkan, ya. Bukan masalah jangan pula kita salah faham. Berarti apa? Tak perlulah cari orang cantik, tak perlulah cari orang ada harta, tak perlulah cari orang ada keturunan yang baik, tak apa. Yang penting dia kuat. Lah, maksudnya bagaimana? Perlu juga kita cari pasangan hidup itu yang cantik, pasangan itu hidup itu daripada keluarga yang baik-baik, pasangan hidup itu mempunyai harta, ya, mempunyai harta, cantik, dan juga keturunan yang baik pun perlu untuk kita faham juga, ya. Baik, kita akan pergi satu persatu nanti para jemaah sekalian. Dimaksudkan keagamaan di sini ialah apa? Pasangan hidup kita itu perlu tahu tentang selok-belok sedikit sebanyak berkenaan tentang agama, ya, tentang agama. Contoh seperti apa? Tahu tentang hukum solat, tahu solat 5 waktu, tahu mandi hadas, ya. Sikit-sikit tentang pengetahuan ilmu agama tu perlu tahu para jemaah sekalian. Perlu tahu. Janganlah kita mau mempunyai pasangan tetapi pasangan kita itu tidak tahu tentang selok-belok agama. Sebab apa? Di dalam agama Islam ditetapkan kalau kita nak bernikah, kita perlu nikah satu dengan cara Islam. Nombor 2, kita perlu nikah pasangan kita pun adalah pasangan orang Islam. Tu dia para jemaah sekalian. Haram hukumnya di dalam agama Islam apabila seseorang itu bernikah, tidak bernikah secara Islam,
Tidak bernikah menurut agama Islam. Tak boleh. Kita orang Islam ada hukum. Nak bernikah, nak duduk satu rumah, perlu nikah. Nikah mesti dengan cara Islam, mesti dengan agama yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan di samping itu juga perlu kita tahu sedikit sebanyak berkenaan tentang apa? Ilmu agama, fardu ain ni wajib tahu para jemaah sekalian. Ini yang perlu ditekankan dahulu. Agamanya datang dahulu. Ya, agamanya datang dahulu, bukan harta benda, bukan perkara-perkara yang lain. Ya, agama perlu datang dahulu. Dan setelah agama datang, barulah kita cari cantik. Cantiknya bagaimana para jemaah sekalian? Tak perlu untuk kita tanya orang, ya, macam aku nak perempuan ni cantik tak? Sebab yang nak hidup dengan yang nak hidup satu rumah tu bukan orang tersebut, tapi kita. Maka kita lihat daripada pandangan kita ni, bagaimana, senonoh ke tidak senonoh, cantik ke tidak cantik, ya. Dan juga diperjelaskan apa para jemaah sekalian, iaitu tentang apa? Keturunan. Keturunan pun perlu untuk kita faham. Apa dia? Oh, berarti kalau nak harta, nak keturunan, kena cari anak-anak raja ni. Tidak, bukan begitu maksudnya, tidak, ya. Kena cari orang-orang kaya. Tak, maksudnya apa? Rumah tangganya itu senonoh, rumah tangganya itu bagus, rumah tangganya itu ada ibadah. Itu yang dimaksudkan keturunan, itu yang dimaksudkan kecantikan. Ya. Dan harta juga begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Hakadha, walaupun ada pembahasan ulama-ulama fiqh berkenaan tentang perkara-perkara ini, tetapi di sini mau diajarkan oleh baginda Nabi SAW bahawasanya kita kalau mau hidup bersama, mau hidup dalam keamanan, mau hidup dalam ketenangan, mau hidup dalam ketenteraman, mau rezekinya berkat, rumah tangganya berkat, anak-anaknya fa insya-Allah anak-anak yang saleh dan salihah, maka pilih 4 perkara ini. Berarti apa? Baginda Nabi SAW menitik beratkan kepada umatnya, apabila dia mau berumah tangga, dia mau hidup bersama-sama, dia mau hidup dalam satu bumbung, satu atap, satu rumah, hidupkanlah dalam keadaan Islami, dalam keadaan agama Islam. Jadikan rumah tangga kita rumah tangga Islam. Jadikan ibadah kita ibadah yang benar-benar dilandaskan dengan agama Islam. Apabila kita ada harta, gunakan harta kita itu dengan cara Islam. Kalau kita mempunyai tubuh paras yang cantik, yang bagus, yang handsome, jadikanlah tubuh badan kita, paras kita yang cantik, yang handsome, yang lawa, yang jambu secara Islam. Kalau kita mempunyai harta, maka gunakan harta kita itu secara Islam. Dan kalau kita mempunyai kefahaman agama, perlu kefahaman agama yang betul. Ini yang dimaksudkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Banyak zaman sekarang para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, apabila seseorang itu mau bernikah, kadang-kala ia lupakan ajaran baginda Nabi Muhammad SAW. Dan juga Nabi SAW menitik beratkan keturunan. Kerana apa para jemaah yang dirahmati Allah? Diperjelaskan dalam beberapa keterangan-keterangan bahawasanya apabila kita, seorang lelaki itu mau ibarat seperti apa? Seperti orang yang mempunyai sawah. Ya, orang yang mempunyai sawah, apabila dia mau menanam benih, dia nak tanam padi, dia nak tanam tebu, dia nak tanam bawang, dia nak tanam apa lagi, dan bermacam-macam lah para jemaah sekalian. Perlu memiliki tanah yang apa? Yang baik, tanah yang bagus, tanah yang subur. Maka bila dia tanam benih tersebut, barulah nanti padinya tumbuh dengan cantik, bawangnya tumbuh dengan cantik, tebunya tebu pun sugarcane, ya, tumbuh dengan cantik. Tetapi kalaulah tanahnya tidak baik, bagaimana ia mau menanam? Di sinilah perlu untuk kita faham para jemaah yang dirahmati Allah. Sebab itu pepatah-pepatah para alim ulama memperjelaskan apa? Suami itu isteri itu ibarat seperti ladang sawah. Yang menanam itu suami. Bagaimana kalau ladang itu tidak baik?
baik, bagaimana benih itu mau tumbuh dengan baik. Begitulah dia. Itulah yang dimaksudkan dengan keturunan para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka perlu untuk kita faham, ya. Kita kalau ada anak bujang, kita kalau ada anak dara, tengok anak bujang kita berkawan dengan siapa, anak dara kita berkawan dengan siapa, pantau, ya, pergaulan mereka, ya, jaga pergaulan mereka. Kadang-kala dalam rumah kita boleh jaga, tapi influence di luar rumah yang perlu kita jaga betul-betul. Bagaimana caranya? Nah, kalau kita jaga dalam rumah dengan baik, fa insya-Allah di luar rumah pun jalan dengan baik. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Dan sama-sama kita berdoa mudah-mudahan, ya, mudah-mudahan anak-anak kita semuanya dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Rumah tangga kita juga mudah-mudahan diberkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rezeki kita juga diberkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan anak-anak kita bertemu dengan pasangan-pasangan yang salih dan salihah, pasangan yang baik-baik, pasangan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Baik para jemaah sekalian, hadis seterusnya, hadis yang ke-6. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل عليه السلام ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا فنزلت وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك رواه البخاري. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu an katanya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Jibril alaihi salam, apakah sebabnya Tuhan tidak suka berziarah pada kami yang lebih banyak lagi, lebih sering daripada yang Tuhan berziarah sekarang ini? Kemudian turunlah ayat yang artinya, yang artinya, dan kami tidak turun melainkan dengan perintah Tuhanmu, baginya adalah apa yang ada di hadapan serta di belakang, kata, dan apa sahaja yang ada di antara yang tersebut. Ya, ayat ini kalau tidak silap saya dalam surah Maryam para jemaah sekalian, ya, ayat ini, ya. Ayat yang kalau tidak silap ayat yang ke-63 ataupun 64 ataupun 65, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Apa maksud daripada hadis ini para jemaah sekalian? Maksud daripada hadis ini diperjelaskan, bagi Allah Subhanahu wa taala adalah semua yang ada di muka, dan di belakang kita, serta apapun yang ada di antara keduanya itu, baik mengenai waktu dan tempat. Oleh sebab itu kita semua ini tidak dapat berpindah dari satu keadaan atau tempat kepada keadaan atau tempat yang lain kecuali dengan perintah dan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, maksud daripada hadis ini para jemaah sekalian, perlu untuk kita faham. Apa dia yang perlu untuk kita faham di sini? Memang Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala sangat-sangat memerintahkan kepada kita untuk melaksanakan kebaikan. Tetapi apabila kita melaksanakan kebaikan, janganlah kita merasakan yang kita melakukan kebaikan ini adalah kebaikan yang kita mampu buat, dan itu merupakan apa? Itu merupakan kemampuan kita. Tak boleh para jemaah sekalian, ya. Setiap apa perkara yang kita buat, setiap kebaikan yang kita buat, semuanya ini dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Semuanya ini dengan landasan perintah Allah Subhanahu wa taala. Semuanya ini dengan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya ini daripada takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Maka bila kita faham berkenaan seperti ini, Allah memang memerintahkan kita untuk melakukan kebaikan sebaik mungkin, sebanyak mungkin. Tetapi jangan kita sangkakan dengan kebaikan yang dapat kita laksanakan itu adalah dengan kemampuan kita sendiri. Walaupun itu merupakan satu ibadah yang sangat-sangat baik, tetapi kalaulah ia merupakan takdir dari Allah, maka kita dapat melaksanakannya.
walaupun ibadahnya itu merupakan ibadah yang susah, ya. Seperti contoh, kita nak menunaikan ibadah haji, kita nak menunaikan ibadah umrah. Tapi kalau kita walaupun mempunyai keuangan, walaupun mempunyai tubuh badan yang sihat, walaupun mempunyai kekayaan, walaupun kita pandai sekalipun, senang cakap, walaupun kita ni kita ni adalah seorang mutawif sekalipun, ya, mutawif ni adalah orang yang memimpin haji dan umrah, tapi kalau tidak ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tak akan mampu kita, para jemaah sekalian. Kita tak akan mampu, kita tak boleh, dan kita tak akan dapat untuk melaksanakannya. Maka sebab itu, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, laksanakan apa saja, baik iaitu ziarah kepada orang yang baik, duduk bersama orang-orang yang baik, berteman dengan orang-orang yang baik, minta doa dengan orang-orang yang baik, duduk satu rumah dengan orang-orang yang baik, ya. Orang baik itu menjadi sebahagian daripada hidup kita, seperti kita hidup berkeluarga, ya, dan sebagainya. Itu semua kerana apa? Takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Senang cakap, jangan bongkak, jangan sombong, jangan bangga diri, jangan riak, jangan takabur dengan kemampuan kita, dengan amal ibadah kita, dengan tingkah laku kita. Bila-bila masa saja Allah boleh cabut, para jemaah sekalian. Allah kalau dah cabut, kita nak buat apa? Kita tak dapat nak buat apa-apa. Hakadha, begitulah dia, para jemaah yang dirahmati Allah. Hadis yang ke-7 pula daripada وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. Ya. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, janganlah engkau la tusahib. Tengok, Nabi mencegah, Nabi melarang, ya. La artinya apa? Larangan dari Nabi, cegahan dari Nabi. Janganlah kamu tusahib, berteman, ya. Janganlah engkau bersahabat, janganlah engkau berteman, janganlah engkau berkawan, illa kecuali mukminan, dengan orang yang beriman. Tu dia, ya, orang yang beriman. Tengok, para jemaah sekalian, Nabi SAW bersabda dalam hadis ini, la tusahib illa mu'minan. Nabi tak sebut la tusahib illal mu'min, tak, ya. Nabi sebut mu'minan, Nabi tak sebut al-mu'min. Ada beza antara mu'min dengan al-mu'min. Kalau al-mu'min, seseorang itu berarti apa? Dia apa? Senang cakap, kalau al-mu'min berarti sudah confirm seseorang ini dia beriman. Tapi kalau mu'minan, dia tak spesifik. Tu dia. Dia tidak spesifik, para jemaah sekalian. Mukminan ada ramai orang, ya, ada banyak, dia tidak menentukan seseorang. Berarti apa? Ada orang yang beriman, ada orang yang tidak beriman. Ada orang imannya tinggi, ada orang imannya rendah. Ada orang imannya kadang-kadang boleh naik, kadang-kadang boleh turun. Ada orang imannya terus naik. Ada orang imannya wal'iyadzubillah min dzalik turun. Hati-hati. Nabi tak kasih kita berteman kecuali dengan orang yang mempunyai iman, orang yang beriman. Macam mana ciri-ciri orang yang mempunyai iman? Macam mana ciri-ciri orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kepada Nabi, dan senang cakap, beriman pada rukun Islam, rukun iman, rukun ihsan, senang cakap, ya. Macam mana ciri-ciri dia? Ciri-cirinya adalah, salah satu daripadanya ialah apa? Kita malas ibadah, bila kita berteman dengan dia, kita rajin ibadah. Ini ciri-ciri orang beriman. Ya, kita katakan malas ibadah,
Tapi bila kita berteman dengan dia, kita rajin beribadah. Nah, ini yang kita mahu para jemaah sekalian. Ya, kita rajin beribadah, ini yang kita mahu. Macam boleh para jemaah sekalian. Ya, cari orang seperti ini. Kalau ada teman seperti ini, bertemanlah kita dengan dia. InsyaAllah selamat kita. Ya, wala yakul ta'amaka illa taqi, kata Nabi SAW. Dan janganlah kamu makan makanan kamu itu kecuali orang yang bertakwa. Kecuali orang yang bertakwa. Maksudnya apa para jemaah sekalian? Nabi SAW memperjelaskan kepada kita di sini. Setelah Nabi jelaskan Nabi melarang kita berteman kecuali berteman dengan orang yang mempunyai iman. Dan juga Nabi SAW jelaskan apa? Dan janganlah juga kamu makan, kata Nabi SAW, janganlah juga kamu makan makanan kamu itu kecuali orang yang bertakwa. Maksudnya apa? Bila kita berteman dengan orang yang beriman, pasti semuanya okey. Tapi kalau kita tak berteman dengan kalau kita tidak berteman dengan orang yang beriman, nanti ada yang tak okey. Salah satu tak okeynya apa para jemaah sekalian? Nabi sudah tegur, segi makanan. Makanan di sini boleh kita faham dari hadis Nabi SAW, iaitu makanan yang bertakwa. Apa maksud makanan yang bertakwa? Boleh kita faham di sini. Salah satu makanan yang bertakwa adalah apa? Makanan yang halal. Ya, makanan yang halal. Ya. Halal bagaimana? Halal yang tayyib. Kan ada ayat Quran, halalan tayyiba. Tu dia. Ya, halalan tayyibah. Perlu makanan yang halal dan yang halalan tayyibah, makanan yang halal baik. Adakah makanan yang halal yang tak baik? Ada para jemaah sekalian. Macam mana contoh dia, Ustaz? Senang tak susah. Apa dia? Contoh katakan kita sakit. Ya. Kita sakit, contoh katakan kita tak boleh makan kita tak boleh makan barang-barang yang mempunyai garam lebih, sebab nanti kita boleh kena sakit. Seperti apa? Sakit darah tinggi, ya. Dan kita tak boleh makan barang makan yang mempunyai gula yang banyak, ya, sebab nanti akan timbul macam-macam penyakit. Jadi apa bagus para jemaah sekalian? Ya, boleh kita makan, tapi jangan sampai barang makan yang halal yang tak baik adalah apa? Barang makan tu halal tapi dia memudaratkan diri kita. Contoh, pasal dah 3-4 hari ni kepala sakit dah lah. Bangun tidur kepala sakit, nak tidur kepala sakit, buka mata kepala sakit, tutup mata kepala sakit. Cuba pergi cek doktor. Sekali pergi cek doktor, kata doktor, awak ada sakit darah tinggi, jadi awak kena pantang makan. Pula kita alah, ni semua pantang-pantang, tak payahlah, taruh tepi lah, ini semua rezeki Allah kasih. Oh, ini perlu faham ni para jemaah sekalian. Perlu faham. Ya, ni makanan yang bertakwa, halal. Nombor 2, makanan yang bertakwa tu apa? Makanan sunnah. Makanan sunnah tu apa? Ya, Nabi SAW ajarkan kita pada pagi-pagi hari supaya kita bersarapan dengan kurma, ya. Sampai ada fadilat-fadilatnya bersarapan dengan kurma. Dia makan madu. Ini semua barang-barang yang untuk apa? Menyihatkan tubuh badan kita. Makan habatus sauda. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Hakadha. Ya, hakadha. Dan makanan yang bertakwa. Apa lagi makanan yang bertakwa para jemaah sekalian? Makanan yang bertakwa diperjelaskan adalah makanan yang tidak ada syubhat dalamnya. Makanan yang tidak akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa maksud hisap? Tidak akan dihitung oleh Allah Taala. Contoh apa dia? Makanan yang tidak akan dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Diperjelaskan makanan yang tidak dihitung oleh Allah Taala ada 3 macam makanan. Satu adalah makanan tatkala ia berbuka dan bersahur, ya, bila dia puasa lah. Nombor 2, makanan dengan sesama ahli keluarga, ya. Nombor 3, dia bagaimana? Dia makan dan minum bersama tamu. Tu dia. Tamu, ya, orang datang rumah kita, guest, orang datang.
Ini 3 macam makanan yang Allah Subhanahu Wa Taala tidak tolak. Yang Allah Subhanahu Wa Taala maksud tidak tolak apa? Yang Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan hisab. Ini maksud makanan orang yang bertakwa. Hakadha para jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia ya, hadis yang apa? Hadis yang perlu untuk kita faham ya, hadis yang perlu untuk kita faham daripada apa yang dijelaskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakadha. Hadis yang ke-8, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala wallahu a'lam. Kita cukupkan sampai di sinilah para jemaah sekalian ya. Waktu isyak pun dah nak dekat masuk, maka saya cukupkanlah sampai di sini kuliah maghrib kita, kuliah hadis kita, dan insya-Allah kita akan sambung pada minggu hadapan insya-Allah. Baik para jemaah yang dirahmati Allah, terima kasih atas perhatiannya. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari diberkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya, diberikan kita ilmu yang manfaat ya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan kehidupan kita, berkatkan rezeki kita, berkatkan rumah tangga kita, dan juga Allah Subhanahu wa taala berkatkan kehidupan kita dengan kita mendapat keberkatan daripada orang tua kita, keberkatan daripada guru-guru kita insya-Allah. Amin Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.